Kaitor kaham family, hakhe norok belai kheno tongthokjak tei khatung khaja kha khlaio norok. O bisi kwtal 2025 o belai kheno tongthokjak. Tangwi himale Kaitor o tongthokmung simi se. O swngcharni mungsaswk tamo tong kwrwi abo matter khlaiya. Hallelujah. Chini tongthokma tamo hwnkhe Jisuno twi tongthokmung chini abo paiphlaiya. Amen. Jisu gwnang borokni bagwi tongthokmung kuplung. Jisu gwnang borokni bagwi khatungma gwnang. Je borokni langmao Jisu tongo, borok salbrumno tongthokma bai kuplung khe tongo. Hallelujah. Tini borok tongthogo hwnmani o swngcharni mungsaswk jolma jolsa tongo, eba khe o swngcharni mungsaswk yaphao tongo, mokol bai nugwi tongo, aphuru simi tongthogwi mano. Phiyaba je buphuru nwng a bisingtwi, o bwkha bisingtwi, a bising tongthokmung buphuru nwng nongkhornai wngkha khe, jephuru nwng Jisuno cha naiwi nainai, Jisu bwswk se kothok. Hallelujah. Jisu bwswk se kaham, nwng jephuru saui manai, aphuru nwng real, a soi tongthokmung no nwng tongthok sugwi khapang srangwi mannai. Praise the Lord. Saui mandi, a soi tongthokmung abo Kaitoro simi se. Amen. Kaitor ro je borok tongthai tei bini thani khatungnai borok bo yak bukchangya, bo kuplung swngo. Amen. Hallelujah. Saui mandi, church. Kaitor nono belai khe hamjago. Amen.